Bienvenidos a Historia de Nuestros Santos, un espacio creado para acercarte cada día la vida del santo que la Iglesia celebra. Aquí encontrarás relatos inspiradores, llenos de fe y enseñanzas, narrados con detalle y cercanía para que puedas descubrir la grandeza de quienes entregaron su vida a Dios. Además, este camino lo compartimos con Donna y Lorenzo, para que puedas escucharlas y meditar en cualquier momento y lugar. Suscríbete a nuestro canal para no perderte el contenido diario. Activa la campanita de notificaciones y ayúdanos a crecer compartiendo nuestros videos con tus familiares y amigos. Porque conocer la vida de los santos es descubrir que la santidad también es posible para nosotros. La vida de San Juan Kenty es un canto a la humildad vivida hasta el extremo. Sacerdote, teólogo y profesor universitario, poseía una inteligencia brillante, pero eligió que su mayor riqueza fuera la caridad. Todo lo que tenía lo compartía con los pobres, hasta el punto de quedarse muchas veces sin nada. Vivió con sencillez radical, confiando plenamente en la providencia y viendo en cada necesitado el rostro mismo de Cristo. Su fe no se quedó en las aulas ni en los libros, sino que se hizo gesto concreto, pan compartido y abrigo ofrecido con ternura. Hoy, San Juan Kenty nos recuerda que el verdadero saber cristiano se mide por el amor y que una vida entregada, aunque silenciosa, deja una huella eterna en el corazón de Dios. Bienvenidos. Hoy vamos a hacer un análisis a fondo de los documentos que nos compartieron sobre una figura bastante particular del siglo XV, un sacerdote, teólogo y profesor polaco llamado San Juan Cancio. Y la verdad es que la colección de fuentes es muy variada. Tenemos desde el artículo de una diócesis, una entrada de enciclopedia, hasta textos ya más devocionales, una biografía de una cadena religiosa. Creo que la misión hoy es tratar de entender quién fue este hombre. Ir un poco más allá de la hagiografía, ¿no? Y descubrir a la persona. Exacto. Y es un reto interesante, porque las fuentes, aunque son distintas, nos pintan un personaje con facetas que casi parecen contradictorias. Por un lado está el académico, el intelectual riguroso. Por otro, un hombre de una caridad que hoy calificaríamos de extrema. Y para rematar, una conexión con la historia de la física que es, la verdad, muy inesperada. Ok, esa última parte me llama muchísimo la atención. Pero empecemos por su hábitat natural, el lugar donde pasó casi toda su vida, la universidad. Porque no hablamos de un monje aislado en un monasterio, para nada, sino de un profesor muy metido en el mundo académico de la Cracovia del siglo XV, en lo que hoy es la Universidad Jagiellónica. Totalmente. Él era una figura central ahí. Las fuentes coinciden en que era doctor en teología y fue profesor de Sagrada Escritura por décadas. Y no era un trabajo de 9 a 5, por así decirlo. Su tiempo libre lo dedicaba a copiar a mano manuscritos de la Biblia, tratados teológicos complejos. ¿A mano? A mano. Imagina la dedicación. Estamos hablando de un erudito de tomo y lomo. Claro, hasta aquí el perfil es el de un académico, religioso, bastante clásico para la época. Un hombre dedicado a Dios y a los libros. Pero es justo en este punto donde las fuentes nos lanzaron una curva que no esperábamos. Resulta que este teólogo tiene un pie metido en la historia de la física moderna. Suena increíble, ¿verdad? Pero varios textos, incluso los más formales como la enciclopedia, lo mencionan. Él fue un importante comentarista y promotor de lo que se conoce como la teoría del ímpetu. La teoría del ímpetu. A ver, suena algo importante, pero para quienes no estamos tan familiarizados con la física medieval, ¿qué significaba eso exactamente? Pues, a ver, pensemos en esto. Si lanzas una piedra, ¿qué la mantiene en movimiento después de que deja tu mano? La física de Aristóteles, que dominó el pensamiento por siglos, decía algo bastante extraño. Decía que el aire, que la piedra desplaza, corre para ponerse detrás y seguir empujándola. Suena poco intuitivo. Como que no tiene mucho sentido, la verdad. Exacto.
La teoría del ímpetu, que formuló originalmente Jean Buridan en París un siglo antes, proponía algo mucho más lógico. Proponía que tu mano le transfiera a la piedra una cualidad, una especie de fuerza motriz, un ímpetu. Y eso la mantiene en movimiento hasta que se agota por la resistencia del aire o la gravedad. Juan Cancio fue clave en enseñar y desarrollar esta idea en su universidad. O sea que es básicamente la idea de que un objeto en movimiento tiende a seguir en movimiento. Es un paso de gigante hacia la idea de inercia que Newton definiría siglos después. Por eso su nombre aparece en los libros de historia de la ciencia. Un teólogo que al estudiar el movimiento de los proyectiles y los planetas estaba ayudando a pavimentar el camino para Galileo y para Newton. Es una conexión fascinante entre teología y ciencia que normalmente no se asocia con esa época. Me cuesta un poco imaginar cómo una persona tan inmersa en estudios teológicos, en manuscritos y esta especie de protofísica se conectaba con la gente del día a día. ¿Las fuentes nos dan alguna pista sobre su personalidad fuera del aula? Y vaya que sí. Si su vida intelectual era rica, su vida práctica era aún más llamativa. Todas las fuentes, sin excepción, lo describen con una generosidad casi incomprensible. De hecho, su apodo popular no era el profesor ni el teólogo, era el padre de los pobres. El padre de los pobres. Eso ya dice muchísimo. ¿Pero cómo se manifestaba? ¿Era una cuestión de donar a la iglesia o algo? ¿Más directo? Mucho más directo y personal. Los textos coinciden en que vivía con una austeridad absoluta. Todo su sueldo de profesor, que para la época no era poco, y cualquier otra posesión, todo iba directamente a los necesitados de Cracovia. Se quedaba literalmente con lo mínimo indispensable para no morirse. Uno de los textos devocionales detalla que comía y dormía poquísimo y que no probaba la carne. Hay una anécdota en las fuentes que lo ilustra de una forma muy potente. La que cuenta que un día, mientras estaba almorzando, vio un mendigo en la puerta y sin pensarlo 2 veces, se levantó y le dio su propio plato de comida. Y lo interesante no es solo el acto en sí, sino lo que vino después. La fuente dice que la alegría que sintió al hacerlo fue tan profunda que lo convirtió en una rutina. A partir de ese día siempre invitaba a una persona pobre a comer con él. Y tenía una frase particular cuando le avisaban que su invitado llegaba. Decía, «Ya viene Jesucristo». ¡Qué fuerte! Eso cambia la perspectiva por completo. No es un acto de caridad condescendiente, es ver algo divino en la persona que necesita ayuda. Exacto. Y esa actitud no era un hecho aislado, era el eje de su vida. Hay otra historia que las fuentes presentan más como una leyenda, pero que transmite la misma idea, la del encuentro con unos bandoleros en un bosque. Sí, la leí. Es increíble. Le roban todo lo que lleva encima y lo dejan ir. Pero la historia no termina ahí. Mientras se alejaba, él recordó que llevaba unas cuantas monedas de oro cosidas en el forro de su capa. Un pequeño seguro, para emergencias, digamos. Su primera reacción no fue de alivio por haberla salvado. Fue de culpa por no haber sido totalmente honesto con los ladrones. No puede ser. ¿Y qué hizo? Corrió tras ellos, los alcanzó y les dijo, «Disculpen, se me olvidó darles esto». Y les ofreció las monedas. La leyenda cuenta que los ladrones se quedaron tan desconcertados, tan avergonzados por ese nivel de honestidad y desprendimiento, que no solo no aceptaron el oro, sino que le devolvieron todo lo que le habían robado y le pidieron perdón. Esa historia es tremenda. Sea literal o simbólica, habla de un poder en la integridad que es capaz de desarmar por completo la violencia. No es solo generosidad, es una coherencia brutal. Es que esa misma integridad que se ve en la anécdota de los ladrones, esa honestidad radical, parece que también la aplicaba a algo tan intangible como las palabras. No era solo caridad material. Y eso nos lleva a su faceta como consejero. Porque las fuentes también nos hablan de su lado más práctico, casi como un coach de vida del siglo XV. Y los consejos que daba son de una actualidad que asusta. Especialmente 2, que se repiten en varios de los textos y que estaban dirigidos a sus alumnos. El primero era, cuídense de ofender, que después es difícil hacer olvidar la ofensa. Un consejo simple pero profundo sobre el impacto duradero de nuestras acciones. Y el segundo es el que realmente me dejó pensando. Eviten murmurar, porque después resulta muy difícil devolver la fama que se ha quitado. Es que es una frase de una precisión quirúrgica.
No dice que es imposible, sino muy difícil. Reconoce la complejidad del daño a la reputación. Espera un momento. Devolver la fama que se ha quitado es una descripción perfecta del daño que hacen las fake news o un tuit malintencionado en cuestión de segundos. Es escalofriante lo poco que hemos cambiado en 600 años en ese aspecto. De hecho, el título de uno de los artículos que nos pasaron lo dice todo. Es algo así como una advertencia contra la calumnia y la difamación. Totalmente. Imagínase consigo en el contexto de un aula universitaria del siglo XV y ahora proyéctalo a nuestra realidad digital. La velocidad y el alcance del murmullo han cambiado, pero la herida que causa es la misma. Se adelanta la idea de que la reputación es un capital frágil que una vez perdido es casi irrecuperable. Me pregunto cuántos de sus alumnos realmente le harían caso. Es un consejo tan sabio como difícil de seguir. Y me hace pensar en cómo predicaba. ¿Era un académico frío que daba sermones teóricos o había algo más? Las fuentes sugieren que había mucho más. Mencionan que su predicación no tenía nada de académica o distante. Al contrario, era increíblemente emocional. Se dice que cuando hablaba del pecado o de la ingratitud humana, a menudo se ponía a llorar en el púlpito. ¿Lloraba? ¿Un doctor en teología, un intelectual, llorando en público? Sí, y no era un recurso retórico. Las crónicas dicen que su emoción era tan genuina, tan palpable, que contagiaba a los presentes. La gente se conmovía profundamente, y muchos, al ver esa mezcla de intelecto y sentimiento, se sentían impulsados a cambiar de vida. Esto nos muestra que en él no había una división entre la mente y el corazón. Sentía con la misma intensidad con la que pensaba. Es increíble cómo estas facetas de su vida, la intelectual, la caritativa, la práctica, se mantuvieron hasta el final. ¿Cómo terminan sus días según las fuentes? Murió a una edad muy avanzada para la época, a los 83 años, y la fecha es muy simbólica, el 24 de diciembre de 1473. El relato que se repite es que falleció justo durante la celebración de la misa de Nochebuena, un final que parece sacado de un guión para la vida de un sacerdote. Y su influencia no terminó con su muerte, ¿no? Más bien parece que ahí empezó a crecer de otra manera. Definitivamente. Su tumba, en la iglesia de Santa Ana, que está ligada a la universidad, se convirtió casi de inmediato en un centro de peregrinación. La gente de Cracovia y de otros lugares iba a pedir su intercesión. Y, bueno, como suele ocurrir en estos casos, empezaron a correr las voces sobre milagros y favores concedidos. Claro. La devoción popular es el primer paso. ¿Cómo se tradujo eso en un reconocimiento oficial por parte de la Iglesia? Fue un proceso largo que nos da una idea de cómo funcionaban estas cosas. La devoción popular fue tan fuerte y persistente que eventualmente se abrió una causa formal para su beatificación. Pero esto no ocurrió hasta casi 2 siglos después de su muerte. Fue beatificado en 1676 por el Papa Clemente X. 2 siglos. Eso habla de una memoria muy persistente. Muy persistente. Y su importancia siguió creciendo. En 1737, antes de ser santo, ya fue proclamado patrona de Polonia y Lituania. Era una figura nacional. Finalmente, el reconocimiento universal llegó en 1767, cuando el Papa Clemente XIII lo canonizó, declarándolo santo para toda la Iglesia. Y hay un pequeño detalle logístico en las fuentes que me pareció curioso sobre la fecha de su celebración. Sí, el tema del calendario. Aunque murió un 24 de diciembre, su fiesta litúrgica se celebra el 23. La razón es puramente práctica. No querían que su conmemoración quedara completamente opacada por la Nochebuena, una de las festividades más importantes del cristianismo. Es un detalle pequeño pero revelador. Muestra un esfuerzo consciente por cuidar y preservar su memoria. Si lo hubieran dejado el 24, su figura se perdería en la celebración principal. Moverlo un día le da su propio espacio. Es un acto de gestión de la memoria histórica, por así decirlo. Asegura que su legado específico no se diluya. Entonces, si tratamos de juntar todas las piezas, ¿qué imagen final nos queda de Juan Cancio a través de estas fuentes? A mí me parece la de un hombre de contrastes que lograba integrar mundos que hoy vemos como separados. Mística moderna. Por otro, el místico que vive con una sencillez extrema y ve a Cristo en un mendigo.
el teólogo de prestigio que llora en el púlpito y el consejero práctico que da tips sobre cómo no dañar la reputación ajena. La síntesis de su vida parece ser ese equilibrio entre un intelecto afilado y una compasión humana desbordante. Las fuentes nos muestran que para él no había conflicto. Estudiar el universo y ayudar a la persona que tienes al lado no eran actividades opuestas, eran dos manifestaciones de la misma vocación. Y esto nos deja con una reflexión final, creo. Las fuentes retratan una vida donde la fe era el motor tanto para el estudio riguroso del mundo, casi científico, como para el cuidado desinteresado por los demás. Esto inevitablemente nos lleva a preguntarnos por nuestra propia época, ¿no? ¿Cómo vemos hoy la relación entre el intelecto y la empatía? Es una buena pregunta. A veces parece que los tratamos como si fueran habilidades que compiten entre sí. O eres muy inteligente o eres muy bueno. Exacto. O que la búsqueda del conocimiento nos aísla, mientras que la empatía nos conecta. La vida que describen estas fuentes parece desafiar esa dicotomía. Y la pregunta que queda flotando es si en nuestro mundo, con toda su complejidad y especialización, es todavía posible cultivar ambas cosas, el intelecto y la compasión, con la misma pasión y la misma intensidad. Espero que hayas disfrutado conocer más sobre su vida y legado tanto como yo disfruté compartirlo contigo. Si te ha gustado este video, no olvides suscribirte a nuestro canal Historias de Nuestros Santos. Es totalmente gratis y tu apoyo nos ayudará a seguir creciendo y trayéndote más historias inspiradoras. Activa la campanita para no perderte ningún video y deja tus comentarios abajo. Gracias por estar aquí y hasta la próxima.